Vaihawmte bung 1. Juda leh Simeon namten Adoni-Bezek a man uh. Joshua sih nungin hichi ahong hi a, Israel suanten Kanante dou a, ei a dia hon sualsak dingin kua a kuantou masa dia, chiin Toupa a dong uhi. Toupan, Juda va kuan hen, ngai un, a khut ah gam ka peta, chi a chi hi. Juda in a unau Simeon kiangah, Kanante dou dingin ka gam tantuam ah hong paitou in, kei leng na gam tantuam ah ka hong pai sam ding, a chi hi. Huchiin Simeon kiangah a hohtou ta hi. Huchiin Juda a va hoh a, Kanante leh Perizte Toupan a khut uah a peta hi. Bezek ah mi 10,000 a that uhi. Bezek ah Adoni-Bezek a mu ua, a dou ua, Kanante leh Perizte a that uhi. Himahleh Adoni-Bezek a tai a, a nungdelh ua, a man ua, a khutpi leh khepi a tansak uhi. Adoni-Bezek in kumpipa 70te khutpi leh khepi ka tankhiaksakten ka dohkan nuai ah an neng a tawm uh ka hih bang geih a Pathian in hon thuk ei ta ve, a chi hi. Jerusalem ah a pi ua, huai ah a sita hi. Juda namin Jerusalem leh Hebron a zou. Juda suanten Jerusalem khua a dou in a la ua, namsau a sual in a khopi a hal uhi. Huai nungin Juda suante tanggam simlam leh phaizang ah a teng Kanante dou dingin a kuan suk uhi. Juda in Kanante Hebron a tengte a va dou a, a ma in Hebron mi Kiriat-Arba ahi Sesai, Ahiman leh Talmai a that uhi. Othniel in Debir khopi a zou. Huai apan Debir khomite a dou uh. A ma in Debir kho min Kiriat-Sepher ahi. Kaleb in, kuapeuh Kiriat-Sepher khua dou a, a la peuhmah ka tanu Aksa a zi dingin ka pe ding, a chi hi. Kaleb nau Kenazi tapa Othniel in a la zou a, a zi dingin a tanu Aksa a peta hi. Huan hichi ahong hi a, a kiang a va tun in gam ngen thei dingin a pa a kun zou hi. Sabiltung apan a kum khia a, Kaleb in a kiangah, bang na deih a, a chi hi. Aman a kiangah, na hon vualzawl in, simlam gam lah na hon pe ta ngal a, tuinak neite leng hon pe lai in, a chi hi. Kaleb in tuinak nei tungnungte leh khangnungte a peta hi. Juda nam leh Benjamin namte vualzawhna. Mosi puzon Ken suante Arad simlam a om Juda gamdai ah Juda suante toh tumsing khopi apan a hohtou ua, mipite lakah a va teng uhi. Juda bel a unau Simeon toh a kisa ua, Zephath a om Kanante a va that ua, a hihchimit vek uhi. Huai khopi min Horma a chi ahi. Juda in Gaza khua leh a bialte, Askelon khua leh a bialte leh Ekron khua leh a bialte tanin a la hi. Toupa Juda kiangah a om a, tanggam a tengte a delhkhia a, phaizang a tengte bel sik kangtalai a neih ziak un a delhkhe zou kei hi. Mosi in ana gensa bangin Hebron khua Kaleb a pia ua, aman huai apan Anak tapa thumte a delhkhia hi. Benjamin suanten Jebuste Jerusalem a tengte a delhkhe kei ua, Jebuste Benjamin suante toh tuni tanin Jerusalem a tengkhawm uhi. Ephraim leh Manasseh nam in Bethel a zou. Joseph inkuante bel Bethel khua dou dingin a kisatou ua, a kiang uah Toupa a om hi. Joseph inkuanten Bethel ah enkhemite a sawl uhi. A ma in huai kho min Luz ahi. Enkhemiten mi khat khosung apan hong pawtkhia a mu ua, a kiangah, Hehpihin khosung lutna hon ensak dih ve, a chi. Huchiin ka hon hehpih ding uh, a chi uhi. Khosung lutna a ensak a, namsau in huai khua a dou ua, huai mipa leh a inkuanpihte teng bel a hinghawi uhi. Huai mipa Hitte gam a lutin khua a sat a, huai kho min Luz a sa a, tuni tanin huai min a pu lai hi. Israel miten a hawlkhiak louh mite, Manasseh in Ben-Shean khua leh a khopel a tengte, Taanak khua leh a khopel a tengte, Dor khua leh a khopel a tengte, Ibleam khua leh a khopel a tengte, Megiddo khua leh a khopel a tengte a delhkhe kei hi. Huai gamah Kanante a teng uhi. Huan hichi ahong hi a, Israel suante a hong hat un a nasem ding un Kanante a omsak ua, a delhkhe siang vek kei uhi. Ephraim in Gezer a teng Kanante a delhkhe kei a, Gezer in a lak uah Kanante a teng zota uh. Zebulun in Kitron a tengte leh Nahalol a tengte a delhkhe kei a, Kanan a lak uah a teng sam ua, a nasem ding un a om zota uhi. Asher in Akko a tengte, Zidon leh a tengte, Ahlab a tengte, Akzib a tengte, Helba a tengte, Aphika tengte, Rehob a tengte a delhkhe kei hi. Asher suante huai gama teng Kanante laka a teng samta uhi, amau lah a delhkhe ngal kei ua. Naphtali in Beth-Shemesh a tengte, Beth-Anath a tengte a delhkhe kei, huai gama teng Kanante laka a teng samta uhi. Beth-Shemesh a tengte leh Beth-Anath a tengte a nasem dingin a om uhi. Amorten Dan suante tanggamah a hawltou uh, phaizangah a pai suk uh a phal kei ua. Amorte Aijalon a Heres tang leh Shalbim ah a teng ua. Joseph inkuanten amau a zou ua, a nasem ding un a lak uah a teng uhi. Amor gam chiang Akrabbim tungkahna apan, suangpi apan leh Sela apan ahi.